Eesti korvpalli Brigitte Susanna Unt, tere! Kuidas sul läheb, Rais? Algas kõik telefonikõnega, sõin hommikust parajasti ja siis isa helistab ja ütleb, et kuule, et saate nüüd uue peatreeneri. Otsustasin täna, et see on usalduse kaotus, usaldust on kuritarvitatud ja et me peame töölepingu lõpetama. Vihjasid sellise varjundiga, kuidas ikkagi väga midagi kahtlast on justkui Peep seal nagu teinud. Kurat küll! Ajapikku on elu näidanud, et seal ei ole ka rahaasjad alati kõige selgemad ja puhtamad. Siin on kaks erinevat võitlust, et meie võitleme praegu hetkel oma võitlust. See on väga tähtis ja just noorte poiste jaoks, kes trennis käivad, neil on eesmärk, kuhu poole püüelda ütleks. Tundus, et kui see tüli lahendust ei saa, siis tegelikult korvpall hakkab Keilas kängu jääma. Saa niimoodi mäng! Kurb on jah see, et mis siis kõik võiks veel olla, kui nad sõbrad oleks. Aga ei soovita sellised asjad. Ei soovita Brigitte olla. Nii on. Kaaren. Sa tunnid noori mehi Red Bullide asju. Sa jood Red Bulli. Ei joo ju. Nad tanssiga. Kõik kohal või? Jaa, 14 mängija moodi asja. Mängid ei ole mängija moodi asjad. See selgub pärast mänguga, et mängijad olid. Siis jätkab peale. Tule davai. Ava. Ja oleme ready. Just 5-6 aastat oleme Peep sõitnud erinevate rendibussidega või? Vanas sõitsõnda, mis see oli selle euro? Iisakul ja MK-bussi. Ei, aga MK-bussi. Siiamaani on mu tulemustega rahul vist. See on enda buss ka. Minu klubi. Ma arvan, et ta on suur kokkuhoid. Rahaliselt. Eelmine hooaeg on üle 20 000 kilomeetrit. Aga ma ei käinud pühapäeval sõitmaski. Peltsi mulle kõik. Mina ütlesin ka, et mina ilma Peebuta enam edasi ei tee. Peep minema lühakse, siis läheb mina ka kindlasti. Siukse kuradi Riik ja kuradi linnad salatavad linnad kuradi põhimõtteliselt 3,5 tundi nende kuradi algatused koodud. Ma tegin ka mingi okei, ma ütlen, et jah, et see oli viga ja ta midagi asja järgi, et davai ja sai tehtud. Tegin mingi avaldused, peatreener ja rahad lahus on, et ikka pidin täna Kuulbeti kuradi sain juba tagasi, täna sai mingi uues sponsor. Sina verissime täna, kuule Peep, sa oled ikka kurat nüüd asjaga tegelema, midagi muud üle ei jää, et siis muidu me raha. No muidugi ei saa. Kuidas ta kostsuga teha, kuidas fookus läks paigast ära, kuidas eile siis õhtul oli juba trennis, aga kuidas raske fookus tagasi saada. Ei no muidugi, no loomulikult, see kõik segab praegu. Eesti korvpalli Brigitte Susanna Unt, tere! Kuidas sul läheb, Raisk? Mees Brigitte on olemas meil Raisk Eestis. Kes siin on puudu? On jah. Noh, korraldused tema jängi ära ja. Ja show väga vaja. Ma tahtsin sulle juba täna kingituse tuua, mõtlesin, et sa tuled vaatama mängu. Ma ei saa tuua, sa oled konkurent. Ma oleks sulle toonud mingi kingituse, mul oli juba valmis. Läks hästi kõik. Ega see kuradi päris okei ei ole.
Ütlesid praegu, et sai tehtud. Peaasi, et meeskond ja kõik oleks. Vaatame. Mis siin ikka. Täna saime kuulpeti tagasi ja... 8 aastaks. Ma eile pärisin ja on teadus, et hommik otsustavad ja elun selline. Aga ei soovita sellised asja. Ei soovita Brigitte olla. Nii on. Play normal, good, fast, aggressive basketball. And if you play your normal game, I think everything is possible. Okay? Davai! Kom Heli! Keela! Kes on korvpallimaailmas või Eestis kõige kuulsam nimi, on see loomulikult on see meie vastasmeeskonna peatreener Peep Pahv ja ütlen siiralt, et mul on ülimalt hea meel, et mees on legendaar ja mul on talle üks väga hea kingitus, täpsemalt öelda selle marineeritud seene. Ma tean, et oskan neid siit ostarvelse kasutada, kui need ärgid nabana läbi. Tule siia peale. Audis oli ju! Kurat, Audis oli! Audis oli ju! Kurat küll! Täies pika sammuga oli Audis. Oli muidugi, Ära hakka aja. Nali oli selles, et me ju arutasime Peebuga, et esimene meil kodumäng, et teeme, võtame mingisugust tüli üles, et kas see on üks kunstliku tüli, et rahvas tuleks saali. Ja kurat, siis ma olin vist trennis siin ja kas Kullamäe keegi ütles, et kuule, kas te tegitegi mingi nalja nüüd ära, et ongi Pahv vallandatud või panite mingi teist kanalit seda enne. Aga siis oli välja, et ei, see on hoopis täiesti tõsi jutt ja 100% nagu tõsi. Ja Viik taaskord majas 13, nii et jätkame ülipõnevalt. Ma helistasin tegelikult kohe Peebule, nii kui mul see info käes oli, pärast õhtul lobisesime pikemalt ja ma sain aru, et sõber on šokis, täiesti reaalses šokis. Lasta nagu Keilast lahti, mina mõtlen Keila korvpall, ma mõtlen Peep Pahv, et on ausad. Vägistama hakkama, Otsi sööda ära, kui saada. Kurat küll, Me omavahel klubihoidu rääkisime ja kõik olid nagu šokis, et mis toimub ja rääkimata korvpalli ei, kurat, lambi visele, kurat, saa niimoodi mängida. Meie klubi oma treenerid, Müürsepp, Kullamäe, eks ole, keegi ei saanud aru, et mis tehakse ja ma arvan, et tegelikult kogu korvpalli kogukond oli suures šokis sellega. Korvi peati ära ju. Sahu, rahu kogu aeg mingi sitt siin täna. Korda viimad võtmad sõdaks korvi pealt ära. Mis kurat jura see on raisk? Algas kõik telefonikõnega, sõin hommikust parajasti ja siis isa helistab ja ütleb, et kuule, et saate nüüd uue peatreeneri. Ja siis samas laua taga olin, et mis siin ikka. Valmistusin õhtuseks trenniks ja ega siin midagi väga keerulist poltki, aga siin saingi teada, jah. Telefonikõne oli võib-olla selline 30 sekundit pikk, et ta ütles, saate nii, ma ütlesin, et ahah, mis siis juhtus, et kuidas võimalik on. Ta ütles, nii on ja siis ma ütlesin, et okei, et... Otsustasin täna, et see on usalduse kaotus, usaldust on kuritarvitatud ja et me peame töölepingu lõpetama. Keila korvpallikooli pressiteade. Keila korvpallikool otsustas erakorraliselt üles öelda töölepingu esindusmeeskonna peatreeneri Peep Pahviga. Otsuse aluseks on usalduse kaotus seoses esindusmeeskonna sponsorrahade suunamisega Pahvile kuuluvasse mittetulundusühingusse. Keila korvpallikooli tegevjuht Tarmo Hein
teatas, et esindusmeeskonna majandamine peab toimuma Keila korvpallikooli koosseisus, et tagada professionaalne, läbipaistev ja jätkusuutlik tegevus. Sellest hoolimata esitas peatreener Pahv korvpallimeeskonna toetajatele arveid tema enda kontrolli all oleva MTÜ Keila Basket nimel ning kogus toetussummasid korvpallikooli asemel sinna. Ütleme, tuli siin nädal aega tagasi see välja, et tõesti nagu peatreeneri MTÜ-s on need toetusrahad läinud ja seda me kuidagi kokku leppinud ei ole. Ja kokkulepe oligi see, et kui me nüüd alustame eelarvestamist, et kõik rahad käiksid või toetusrahad käiksid läbi korvpallikooli. Ja niimoodi oli ka kokku lepitud. Aga nüüd, et need kuidagi nagu teistmoodi läheksid, et see oli meile väga nagu halb üllatus. Oli väga selge, mis see tähendus siis tekkis lugedes seda sama usalduse kaotust ja neid lauseid sinna juurde, mis seal rääkisid ju sellest, kuidas või vihjasid kuidagi ikkagi mitte liiga faktipõhiselt, aga kuidagi vihjasid sellise varjundiga, kuidas ikkagi väga midagi kahtlast on just kui Peep seal teinud, et seda oli tavainimese pealt, kes ei ole siis kuidagi moodi korvpalliteemades või üldse sporditeemades sees, kes lihtsalt teavad tuntud treenerit ja saatejuht ja ajakirjaniku nimega Peep Pahv. Selgelt olid need esimesed küsimused sellised, et sa said aru, et see tähendus, mis peas tekkis, oli see, et et nüüd Peep on midagi ikka pahasti teinud. Täiesti selge, ma arvan, enamik neid tähendusi, mis lugeja peas sündisid, läksid sinna auku ikkagi. Nimi ära määrida kogukonnas, kus ta on oma elu siin andnud minu meelest selle korvpalli peale oli teise töö kõrvalt, eks. Ja ma tean tema panust ja sellist pühendumust, nii et mina ütlen ausalt, ma ei osanud Peebole alguses midagi öelda, mõtlesin, ma lihtsalt hoian sulle pöiat, et sa selle jama kuidagi välja tuled sellest jamast. Avalik nime määrimine, mida ei oleks tohtinud juhtuda sellisel viisil kindlasti mitte. No ei ole tema see mees, kes raha tuuri paneb, kindlasti me teame teda nii hästi ja vastupidi, ta toob ju raha sinna Keeldesse, eks ole. Ma olen üpris veendunud selles, et ilma Peebuta nad ei suudaks sellisel tasemel meeskonda komplekteerida ja sellised rahasid kindlasti kokku saada, sest ma tean, et Peebul on isiklikud sõbrad, kelle kaudu see raha sinna ka tulnud. See sama on ka tegelikult Pärnus, ega mul on samamoodi, nii et... Endal oli ka selline, et ma ei oska mitte midagi öelda. Endal on ka selline tühi tunne praegu, et ei saa aru täpselt, mis toimub. Teadsin, et seal olid probleemid kogu aeg, aga midagi sellist võiks juhtuda, seda ma küll ei oodanud. Ütleme seal hooaja lõpus juba, see oli vahetult enne Tartuga veerandfinaalseeriat, kui tuldi selle jutuga, et kuule, et nüüd tahaks viia selle ikkagi puhtalt korvpallikooli alla tagasi ja see juba keeras osaliselt selle veerandfinaalseeriaks valmistumisega võib öelda tuksi, eks ole, et seal juba tekkisid pinged nagu muudel tasanditel kui mängus valmistumine. Et siin peab minema natuke üldse ajast tagasi selles eelmisse hooaega, et kui me hakkasime meistriliigat tegema, siis me tegimegi kahes osas seda, et meistriliiga oli ühe MTÜ all ja korvpallikool teise MTÜ all, et rahad ei läheks segamine, et mis on meistriliiga raha ja mis on noorte korvpalli raha. Juba meil siis läks piisavalt hästi ja tekkis piisavalt suurt kadedust, et olime hästi pildil ja meist räägiti palju ja soovis siis korvpallikooli pool ikkagi võtta kogu selle majandamise ja enda alla, et nende alt käiks. Siin meil olid pikad läbirääkimised kevadel, ka linn oli seal vahendaja rollis ja linnaga sai palju neid asju aetud, et jäid siis kokkulepped, et okei, tuleb siis 3 osapoole peale kokku see eelarve. Linn, korvpallikool ja minu pool. Mul olid omad toetajad oma nimega kokku aetud. Et siis nendega jätkata edasi ja nii see läkski ja saigi siin teatud kokkulepped juba sõlmitud, osad toetajad kandsid ka raha üle ja nüüd oligi 1,5 nädalat ja 2 nädalat tagasi sai korvpallikooli poolel öeldud, et need sponsorid on ära kandud, et kannaks seda raha nüüd edasi. Siis tekkis olukord, kus öeldi, et ei, nii ei saa ja ikka nii pole õige, tahame otse kontakti saada ja seal esitati süüdistus, et äkki toetajad annavad sulle rohkem, kui sa edasi paned. Ma mõtlesin, et kõik on ju
panga väljavõtetest ju näha ja kõik oli eelarveridade peale ka ju kantud, et mis toetaja kui palju toob ja samamoodi kui ma ütlesin, nüüd teeme arve, eks ole, siis seal on ju ka samad summad peal, et see on nagu naljajutt, ma olen 12 aastat või 13 aastat siin Keila korvpalli treener olnud, olen võistkonda siin kasvatanud ja vedanud ja ka iga aasta toetajaid toonud, et mis kogu aeg on see raha nagu sobinud ja nüüd järsku enam ei sobi. Me selles mõttes jätkame nende plaanidega, mis meil hooaja algus olid. Et eks kindlasti on rahaliselt keerulisem, aga ma arvan nende toetajatega, kes meil praegult on meistriliiga või ütleme selle esindusvõistkonna juures olnud, siis nemad kindlasti jätkavad, nendega on räägitud ja kindlasti tuleb siis uusi toetajaid juurde leida. Oli arvata, et kas siis seda tüüpi toetajad, nagu näiteks peasponsor, kellel olid väga konkreetsed plaanid, mis on tema persooniga seotud, või siis toetajad, kes ikkagi väga selgelt on tulnud tema isiklike suhete pealt, et sealt hakkab murenemine toimuma. See oli nagu väga ettearvatav ja väga ootuspärane, et see nii läheb. Mis siis teisest küljest tekitas nagu selles mõttes seda hämmingut, et mismoodi siis see teine pool mõtles, et kuidas see saab nagu niimoodi nagu käia ikkagi. Ja pannes sinna juurde, ütleme, see teadmine ka, mis tööd on Peep teinud ise siis selleks, et kas või need rahalised võimalused oleks siis nagu meistriliiga tasemel tiimi püsti hoida, siis minu esimene tunne oli väga selge selline umbusk või kahtlus, kas ilma temata see organisatsioon suudab hooaega lõpuni teha sellisel kujul ja selliste kohustustega, mis tegelikult oli üsna ambitsioonikalt võetud. Uskuge mind, see ei ole äri, see on meeletu pühendumus, et need klubis üle hoida ja milline raha otsimine siin käib ja paljud põlevad läbi ka selle tööga, nii et ma tean seda Peepu tausta nii palju küll, et seal keegi ja isegi ei arvanud ka, et see võiks niipidi olla. Miks ma ei tahtnud otse neid asju korvpallikooli alla ka panna, et seal ajapikku on elu näidanud, et seal ei ole ka rahaasjad alati kõige selgemad ja puhtamad ja küll ei tule palgad alati õigel ajal ja nii edasi. Meie põhimõte oli ikkagi see, et teha selget asja, eelmisel hooajal kõik mängijad said oma palgad kätte õigel ajal ja kõik asjad nagu toimisid, et see läks samamoodi ka tänavu edasi. Ja et oleks ka nüüd see aasta näha, kes siis oma kohustused on täitud, et minul oli kokkuleppeid rohkemgi kui see piir oli. Korvpallikooli poolel praegu neid kokkuleppeid nii palju ei olnud ja nüüd ongi. Nüüd ma kannan selle raha lihtsalt toetajatele tagasi, kes selle ülekande tegid ja nii jääbki, see raha jääb saamata ja... Tarmo Hein Delfi vahendusel. Keila esindusmeeskonna peatreeneri kohale astub alates 22. septembrist senine meeskonna abitreener Kristjan Evart. Laias plaanis ei muutu klubis midagi. Abitreenerid võtavad peatreeneri kohused üle ja siis vaatame edasi. Kõik jätkub hetkel samamoodi. Et see, et Kristjanist peatreener sai, oli pigem nagu tema jaoks ka minu meelest üllatus, nagu ma temaga rääkidest aru sain, et see kõik see olukord oli nagu natuke nagu koomiline isegi. Aga võistkond seisis kogu aeg mu isa selja taga, sest et tema on siia toonud ja tema on nendega tegelenud ja ütleme nii, et kõigil oli kogu aeg selline lootus hinges, et see asi paraneb. Trenn toimus, ütleme, et see meeleolu oli pigem väga nullilähedane. See oli selline kohustuslikult, mehed tulid kohale ja tegid trenni ära ja sel hetkel tegevjuht tuli ka ja rääkis olukorrast ja minu jaoks oli see väga ebameeldiv. Tagasiside oli selles suhtes väga palju toetust tuli teiste klubide juhtidelt, tuli erinevatelt mängijatelt, koondise tasemel mängijatelt, ütleme võib-olla isegi ka sellised inimestelt, kes ei ole korvpalliga seotud, muude spordialadega seotud, et seda sellised toetust tuli väga palju. See läks ju nii kaugel, et ka ühes
sotsiaalmeediagrupis seal üks meeskonna toetajaid, kes oli tulnud siis klubijuhi kaudu või ei olnud nii-öelda Peebu välja otsitud sponsor, viskas ka õhku ühe sellise nagu lause, et kui mul ettevõttes keegi varastaks midagi, siis ma laseks ta kohe nagu lahti. Tundus, et inimene, kes on olnud pigem siis selle klubijuhi inforuumis. Ja siis kui küsiti, et kuidas see nüüd selle konkreetse looga suhestub, siis selle vestlus nagu lõppes. Meediamöll oli päris räige, ütleks isegi, et kui sa pead tegelema selle meediaga, samal ajal sa üritad tegeleda spordiga, siis see ei ole päris see, nagu niimoodi ei peaks asjad käima. Selgelt sellist patutegu või valesti käitumist ja ma ei pea siin silmas nüüd siis seda osa, et kas me siis lahendame ja korraldame neid meie klubi majandusasju selle keha kaudu või selle keha kaudu, vaid pean silmas seda, või seda nagu kahtluse õhku viskamist, et küllap sa siin midagi ikka kõrvale kuskil panid. See oli minu jaoks see, mis nagu kõige rohkem selles loos häirima jäi. Et kui sa selliseid väljendeid õhku viskad, nagu usalduse kaotus ja sellised nii-öelda natukene nagu oleks versioonis, et kuidas see võimaldab ikkagi nagu teha, sahkerdada siin kuidagi nagu asju nii, et sa ise ka kuskilt paned midagi kõrvale ja nii edasi, et sul peab olema ikkagi nagu reaalselt mingisugune nagu süüdistus või mingisugune nagu fakt. Laupäeval oli see, et võistkonna kapten kutsus, et võiksid tulla trenni võistkonnast läbi ja natuke rääkida seal ja siis ma käisin ja rääkisin. Aga see mängijate toetusavaldus oli ütleme oma õpilased, ma nägin sotsiaalmeedias, panid nii-öelda pilte koos minuga, et seal mõned ühinesid ka siin eelmiste aastate legionärid sellega, et see oli niisugune spontaanne üritus. Aga jah, ütleme see võistkond nagu selles suhtes hoidis mu kontakti kogu aeg. Liiga algas pauguga, Keila mehed läksid tülli. Igast tülist üldiselt saab midagi õppida ja kaasa võtta, et mida korvpalliliit sellest kõigest õpib? Eks me õpime siin kõik, et iga reklaam ei ole hea reklaam, et kui sa küsid, mida korvpalliliit siin teha saaks, oleks korvpalliliit saab olla siin see lepitaja rollis. Hakkate te selleks? Me juba oleme taustal tegelikult ja ma tahaks loota siiralt, et see olukord saab võimalikult positiivse lahendi. Nii, et bussisõid sinna möödus pigem keskendudes sellele teemale kui mängule. Tagapingis istusime, ainult rääkisime sellel teemal. Ei tahtnud, aga see oli nagu paratamatu kuidagi, et sa lihtsalt jõudsid saali, siis alles võib-olla hakkasid mõtlema, et meil on täna mäng. See asi hakkas nagu hargnema, tuleb tänada ikkagi linnapead Enno Velsi ja ütleme korvpalliliidu poolt ka Priit Saraput, Keijo Kuit, kes käisid siin linnas ka seda asja lahendamas. Ma kuulsin seda pressist samamoodi ja see oli loomulikult selline, mis kohe mitte sugugi ei meeldinud. Tundus asi kuidagi väga nagu imelik, et kogu see sisu ja kogu see asi, et sealt kohe taustal oli aru saada, et tõenäoliselt on midagi muud. Tegelikult tüli tekkis ei millestki, ehk korvpallivõistkond on hästi mänginud, korvpallikool on hästi töötanud, kõik on nagu hästi ja siis järsku minna tülli. Lähevad tülli mehed, kes 10 aastat on koos seda korvpalli arendanud. Viimses reliikvias oli see väljend, et kohe näha, et vanad sõbrad. Et tegelikult koos on ju kasvatud, et igast raskusi nähtud ka ja arendatud ühte asja, et ikka tuleb mingisugust jama vahele. Keila klubi korvpalliliidu vaates on üks väga-väga tähtis koht, see väga tähtis klubi, sellepärast, et Keila on väga tähtis koht korvpalli jaoks, et viimase 15 aastaga on korvpalli mõttes tekkinud väga korralik püramiid ja see on ülikõva, kui on olemas sul väga suur noortesüsteem ja siis on sul ka tipp, mis on siis väljanud meistriliigasse. Eriti tore on see siis, kui sul on ka veel poisid ja tüdrukuid, mehed ja naised. See vahepealne hetk tundus, et kui see tüli lahendust ei saa,
siis tegelikult korvpall hakkab Keilas vähemalt ajutiselt kängu jääma. Me ei ole võib-olla koheselt kiirelt selliste asjade reageerinud, et see on nagu klubi siseasi. Me ei saanud seda lubada, seda ei saanud üldse mõeldagi, et niisuguses olukorras, kus kõik läheb hästi, nüüd järsku peaksime tõmbama siis sellele hetkeks joone alla. Seekord nagu eelkõige vist peasekretäri algatusel oleme õpivõimlised, et tuli see kiire kõne ja me Armo vahel arutasime ja tekkis selline tunne, et äkki peaks rääkima nagu linnaga, et mis siis nagu toimub, sest linn nagu peamine rahastaja ja kogu selle süsteemi nii-öelda suur toetaja kogu selle klubi. Nii noored kui siis ka see meistriliiga klubi. Mõnes mõttes oli selline väga sümpaatne, kuidas see meeskond lõppkokkuvõttes käitus selles olukorras. Et nemad keskenduvad siis sellele, et parim, mida mängijad teha saavad, on mitte hakata seal mingeid proteste ja avaldusi ja ultimaatumid esitama, vaid nagu mängida see mäng korralikult ära. Otsi ka neile seal laupäeval kohtusime, et teie asi on praegult minna ja mängida nii hästi, kui suudate, et kui siin asjad lahenevad, et siis meil on seda võitu väga vaja ja nii õnneks ka läks. Eks me Kristjaniga olime tead suhtluses kogu aeg, kogu need päevad ka, kui ma võistkonna just eemal olin, et keegi teine ei olekski saanud seda üle võtta, et see oleks olnud absurd. No jutt oligi see, et siin on 2 erinevat võitlust, et meie võitleme praegu hetkel oma võitlust, et meil oli plaanis mängida täna agressiivselt, plaanide muutus oli see, et treener oli teine, aga plaan oli ju iseenesest pidi samaks jääma ja tänud meestele, et nad täna selle kõik ellu viisid. Viimastel päevadel on palju muud asju, nii palju olnud, et treening on selline nagu umbes viimane asi, et mehed on siin vähem maganud ja mõelnud selle peale, et siin on ikkagi sügav side nii paljudel mängijatel Peebuga, et see on täiesti arusaadav ja kellelegi ei saa seda pahaks panna. Ma olen peatreeneri kohta nagu enda ideaalis või unenäos näinud, et mingi hetk ma tahan see olla sellisel viisil. Praegusel hetkel on tühi tunne. Ta sai nende päevadega väga hästi hakkama ja tegi selle mängu viimsega ka väga hästi ära. Ühest üks. Jah, tule vahe. Väga pingeline, väga ebameeldiv, väga pingeline, väsitav, mitte ainult mulle isale, vaid ka emale ja õele, sest et väike õde läheb kooli, küsitakse, et mis seal juhtus, ta ei oska midagi rääkida sellest ja see on temale ka ebameeldiv olukord. Ja samamoodi emale, et kui lihtsalt meedias räägitakse midagi, tema läheb tööle, küsitakse. See on nagu väga raske selle pingega toime tulla, kui see ei ole sellega harjunud. Mulle läks kõige rohkem võib-olla hinge see, kui ma kuulsin, et Keilas koolis vahetunnil õpilased tulid omavahel kogunesid puntidesse ja siis kui õpetaja läks mööda, mis te siin räägite, siis kõik olid, mis nüüd saab. Et see näitab selle kogukonna tugevus, see näitab selle mõju, see näitab selle spordiala nagu kandepinda selles linnas ja selles mõttes et see ei ole ainult võitude ja kaotustega kaaselamine, vaid see on nagu kõiges, nagu kõigele kaaselamine. See mulle nagu läks korda. Plakatid, mis Keila peale üles pandi, et see meeldis mulle väga, see oli väga äge töö. See oli üks kõige võimsamaid asju minu jaoks. Peep on tõepoolest siin midagi enamat Keilas, kuna ta ise on koloriitne kuju. Ta ütlemised on muidugi päris järsud vahel ja ta on selline otsekohene mees. Mina tean teda mõnda aega, tean ka Tarmot, mõlemast pean lugu. Ja ma saan aru, et neil võis omavahel konflikte tekkida, kuna neid ütlemisi võis tekkida ja olla. Aga Peep on, mina Peepu usaldan igal juhul.
pean Peebust, olen näinud esimene liiga tegelikult ja kõrgliiga esimene hooaeg näitas väga selgesti, et ta teeb seda ju fanatismis. Oli umbusaldus, aga tegelikult on ju mees seda teinud, sellega rikkaks ei saa, vastupidi, sellega on palju vaeva ja muret, aga ta on lihtsalt niisugune tugev isiksus ja väga hea meel on, et selline mees on olemas. Ega ta mingi kingitus ei ole, ütleme ausalt. aga ei ma mõtlen nüüd just isiksusena, aga selles mõttes, et oma hingega on ta korvpall, jah. Et ilmselgelt ta on enda hinge müünud sellele spordialale ja nii on ka Tarmo tegelikult, et nad selles mõttes mõlemad on ühe asjast väljas. Esmaspäev oli see treenerite päev nii-öelda, siis nad tegid ka väikse üllatuse, et ütlesid, et kuule, et kas saad õhtu korraks läbi tulla ja siis oli seal väike kook ja värgid, et see oli kena. Kapten otsustas, et ta ostab koogid ja teeme sellise hea üllatuse siis treeneritele. Et see oli igati tore. Et võttis natuke pingeid maha. Tundes need mõlemad mehi ka, et uskudes, et vanad võistkonnakaaslased, et kurat, et võib-olla ikka saab ära leppida. Ja meie linna peal oli täpselt sama tunne, et kutsusime mehed siis kokku, eelnevalt olime nendega natukene rääkinud ka omavahel ja siis oli 3,5 tundi oli sellist hingede puistamist. Mul läks paar koosolekut aia taha see päev, mida mul olin planeerinud, aga ma arvan, et see oli seda väärt. Eks see kannatus oli minul küll suht viimasel vindil. Kui mina isiklikult kuulsin, et seal on linnapea, seal on korvpalliliidu president, 2 inimest, kes on ikkagi tippjuhid ikkagi, kelle töö ongi lahendada väga keerulisi probleeme, enamasti on need inimsuhete ja asjade korraldamise osas. Ja kui ma sain aru, et sinna jõuavad mõlemad osapooled on ikkagi olnud ja otsustanud, et me tuleme kohale sinna, siis ma olin ausalt öeldes suhteliselt kindel, et sealt ruumist ei välja enne keegi, kui 2 tippjuhti ikkagi on selle tüürinud mingisuguse tulemuseni. Et korvpall jätkuks, et need tegelikult saaks aru, et pressiteates võib-olla läksid liiga ennatlikud järeldused välja ja ütleme, et teistpidi võib-olla on öeldud üht-teist krõbedat üksteisele, mida võib-olla ei oleks pidanud tegema ja võib-olla mingid protsessid oleks pidanud teistmoodi olema, mis on jälle klubi sisesed asjad ja mis ei ole minu asi kommenteerida või öelda, kas peab nii või peab naa. Päeva lõpuks on need ühte jalga astutakse ja kokku lepitakse, et mingid sellist otsest varguse keissi seal ju ei ole, et seal on lihtsalt lahkarvamus. Ja ongi mingisugune asi, mida oleks vist võimalik kokku leppida. Ma pean tunnistama 51 eluaasta jooksul, et mul pole sellist koosolekut veel olnud ja ma loodan, et ei tule ka rohkem, aga see oli kogemus. Ma tärele vaatan ja ma vaatasin selle peale juba natukese aega hiljem, et ka sellele kui kogemusele, et see oli, aga mu tunne oli hea päeva lõpuks ikkagi see, et tundus, et vist saab edasi minna. Siis on see, et mina jätkan peatreenerina ja meeskonna majandamise mudel muutub ja need ongi põhiasjad, et see on okei. Mis need järgmised sammud on, et nimi sponsor kuppus ära kõike seda, et kas nüüd on aeg seda hakata lappima? Jah, nüüd on aeg seda hakata lappima. Ma arvan, et see põhiline asi on ikkagi see kogukond ja selle koos hoidmine, et ei ole kellegi eesmärk seda siin kuidagi lõhestada ja eks oleme ikkagi ühise eesmärgi nimel väljas. Ma arvan, et see on võit korvpallile, see on võit Keilale, see on võit kõigile nendele meestele. Kaotajaid on selle võrra vähem. Kurb on jah see, et mis siis kõik võiks veel olla, kui nad sõbrad oleks. Easy. 8 points, this is nothing. 20 minutes, 8 points, this is nothing. Everything is possible now. But
We must start this third quarter hard defense, physically defense, but no stupid foul, okay? Nii palav ma tahan pühtida, ta on peadest. Tule, sa ka julgemad. Ma ei saa aru, et see on välja. Ei, midagi pole häda olnud. Ma olen mõelnud selle peale päris palju ja ega ma ei oska ütelda, mis seal siis juhtus või miks või mingi asi valesti läks. Mul peaskaks läbi, et me võtame siin 4 esimesest mängust 3 võitu vähemalt. Miks ka mitte? Et võib-olla kui poleks olnud seda Kristiini vigastust ja ütleme võib-olla neid kõiki selliseid turbulentseid olukordi, et siis võib-olla olekski nii läinud. Oli näha, et esimesed mängud, ka võistkond ise oli häiritud sellest ja ma olen mõnede mängijatega siin ka rääkinud sel teemal ja see igal juhul nagu segas ja takistas, eks ole, et vahepeal see vaim kukkus ikkagi tervel võistkond natuke kokku, et Äkki tal sõna, sa ütlesid, et ju võidad ja... Ai, kuule, edu! Vits viina sellega seenega. Nii hea, ma rikka seenega. Ise nii kehvad täna, et me ei suutnud mängida teravat, me ei suutnud 1-1 olukordi ära kasutada, et me jäime jänni ja meil oli füüsilist jõust ka korvi all puudu. Shoot good play, we shoot not good position, too fast, and that's all. I today also not best shape, but I think this every day go to better and all team go to better. Okay, guys, davai. 3-4, keele! Homme hommiku vaba. Ja homme on, jah, terve päev vaba. Tagasi tule. Üks mängu vahele, et ennegi mängu keelde saada. Siis tagasi tuleb, mõtlesin midagi, see on jurad. Sitad olime, mis ikka. Tavaliselt on kossus niimoodi, et asjad ei tule välja õigesti ja ei läinud täna nii nagu me plaanisime ja millest me rääkisime, et kust me võiks neid korvi saada. Nii on. Hooaeg on nii noor ja siit on võimalik ilmselgelt välja tulla, et nagu öeldakse, et elu ongi ju selleks, et neid keerulisi olukordi lahendada ja neid ületada, et eks siis tuleb hakkama saada sellega. Ma jätan siia praegu. А у Клуды, если вот твое желание есть, кинь туда наверх сразу. Подпиши. Да, я иду вверх. Keilal on see väga tähtis. Esiteks sellepärast, et Keila kogukonda see ühendab väga. Teiseks on see, et Keila on spordilinn ja korvpall on siin populaarne. Ma ütleks, et Keila kogukond korvpalliga seonduvalt on nagu Eesti kõige vägevam kogukond. See, kuidas elatakse kaasa kogu aeg. Saal on täis rahvast, rahvas elab maruliselt kaasa, on välja kujunenud väga fantastiline fännklubi, rääkimata tantsutüdrukutest, nii et see õhkkond on midagi sellist, mis veel mitu päeva annab sisemiselt hea tunde. No, ma arvan, et see, et meil oma Keila poisid siin mängivad ka, et see annab kogukonnale ka seda head feelingut juurde, et ei ole lihtsalt mingid võõrad, vaid on ikka omad poisid, kellega on koolist käidud ja eluaeg tundnud, nii et see kogukonna värk on meil võimas. Understand, we play home game, we have here fans, we need to play big hard, okay, it's a strong team, but we also strong mentally and we fight every second.
every second. Davai? Davai! On 4. Keila! Tahtsin värastada kohe. 12-13 aastat tagasi, täpselt aastat ei mäletagi enam. Kui mul oma poeg tuli, Keila kooli tuli ja läks ka Kossu trenni loomulikult ja tol ajal mängisin ühes võistkonnas koos ta treeneri Tarmoga ja mingi hetk ma siis pakkusin, et kui sul on abi vaja, et ma võin tulla appi natuke aidata see trenne teha ja nii edasi ja siis läksingi ja siis kuidagi see asi kasvas nagu loomulikult välja ja ühel hetkel siis Tarmo ütles, et võta see punt üldse endale ja tegele nendega, see oli see sama esimese aasta poole peal umbes. Mitmed mängijad sellest seltskonnast on praegu siin esindusvõistkonnas ka ja mitmed mängijad mängivad meil duubelvõistkonnas aitavad nii-öelda teist liiget, et on korvpalli juurde jäänud ja... Viga ju! Mis ära ei vilista seda! Vastu pead nõiu! Selle seltskonna see edu alus on siis see, et nad on saanud häid ja tugevad mänge kogu aeg. Kaitset mängib! Tema panus mina ütlen, et tõenäoliselt ei oska väga hinnatagi, aga see on päris suur seal Keilas muidugi. Kui seda ei oleks, siis me ei oleks praegu siin. See on kõik tema töö, et me üldse siin praegu mängida saame. There is nothing for me to say. You fucking fight like animals. Don't watch the result. Keep it up. Same way. You know, they came here relaxed without head coach. Fuck them, man. Let's go. Just keep it up in that... let's stay in that 10 points till the end. And then, hey, let's go crazy shot. You know, like Bombona, we're fucking winners. We don't make fuck it. At least fans saw that we fight. Everything is great, but one thing. This is our mistake. Parnu, Zeli. Start of the third quarter. Zeli, we lost 18-0. So, wait. So, what we want to do, come out and go aggressive as we were, because they're gonna go now, they're gonna get fucked by their coaches, they're gonna go now like, oh, let's go finish them up, what the fuck. Fucking keep going, Kevin, great rebound, great box out, hey, everybody, fucking great pressure. Peep on ju siuke karismaatiline kuju tegelikult ja ma arvan seda, et üks asi on see tema töökus seal nendes trennides käia, poistega tööd teha. Teine asi on just nimelt see suhtlus ka, ma arvan, kogukonnaga ja üldse korvpallirahvaga. Seda ta oskab. Sul eelmine aasta näitas, mulle väga meeldis Keilas mängimas, me napilt saime seal mingi 1 punkti või 2 punktise võidu, et kuidas rahvast oli saalis, väike saal küll, aga see oli täis, väga lahe atmosfäär. Me mõtlesime hirmuga, et kui üks selline lahe klubi ära kaob, et mis siis saab. Õnneks on täna kõik hästi. Mõtlete teha võistkonda siukses väikses linnas niimoodi, et sul on võõrad vennad ainult seal, et point ongi selles, et pakkuda oma poistele seda väljundit, esiteks paelub ka publikut, poiste sõbrad käivad vaatamas, klassikaaslased, ma ei tea, pruudid, kes iganes, vanemad, et see on nagu oluline, see oma kogukonna tunne nagu säiliks, et see oleks kõige suurem viga, kui oma vennad muutuksid täiesti marginaalseks ja kogu asi ehitatakse üles ainult võõraste peal, on nad välismaalased või mõned Eestist tulnud mängijad, et see on eesmärk olnud kogu aeg, et see oma poiste osakaal peab olema olemas ja nad peavad reaalselt ikkagi mängima ja olema asja sees. Endal on ikka selline tunne, et ega selle klubi lagi on väga kõrgel ja kaugel, et siit on väga palju edasi areneda igasuguste asjadega. Ma arvan, et Eesti tasemel võiks kindlasti selline top 3 võistkond olla mingid. See aasta mängime seda Euroopa liigat, et nagu ütles meie kapten Deniss Kristiin, et 3 aastaga võiksime mängida juba seda FIBA Europe Cupi, et kui tema näeb seda kõrvalt ja tema on mänginud igasugustes klubides, siis ma ei näe, miks see ei võiks võimalik olla. Korvpalliklubi ongi selle, ma arvan, Keila kaardile pannud. Linn on tohutult selles asjas sees, nad näevad seda kõrvad ka, et me oleme toonud siia igast neid välismaist klubisid mängima, eks ole, see toob rahvast siia. Nüüd nagu Keila on ka läbi uudiste tuntud, selline pidev reklaam Keilast käib, et see on nagu, ütleme, et see on korralik reklaam Keilale. Mitte ma ei taha vähendada teisi asju, mis siin Keilas tehakse, aga lihtsalt see hetkeseisuga on kõige suurem ja kõige selline parem reklaam.
absoluutse superstaar, mis staar, ikka superstaar. Peep on superstaar. Ta on vägev kuju, lahe kütt. Paljud tulevad ju saali vaatama Peepu. Kuna ta on vägev vend, karb kõvasti, võtab tehnilisi, mis rahvale meeldib, kui sõude pulli saab. Näen väga hästi, kui palju vaadatakse mingite klubide ülekandeid, kui palju loetakse mingite klubide artikleid, kui palju keegi on meediapildis, keegi ei ole. Siis selge, et Keila juba esimesel hooajal tõusis sellest, ütleme nagu tõusis kõrgemale selles vaates, kui see, kui me paneksime lihtsalt võitude kaotuste järgi need meeskonnad ritta. Kurat küll, kell on 0 ei lasnud siis, kurat. Nalja veel. Aeg tööle, mäng käib. Selge, et see täiendav atraktsioon ja selline nagu X-faktor oli see, mis ikkagi nagu Peep sellele meeskonnale oma persooniga, oma väga värvika persooniga ikkagi annab. Okay, guys, good game. 3-4. Keila! Good job. Good fight, everybody. Ongi Kaido. Ma ei näinud ühtegi katki, mis käib looga Kaido. Sa öeldid, kui sa läheb jääd. Teed siukse vead, mis käib looga katki. Ja kõik mehel on käed terved. Hey guys, I just want to say one thing. I just want to ask actually one thing. You feel like you gave everything. And that's a nice feeling now, right? We lost by 15, but actually we gave everything and we're like, fans are proud. We have like, good feeling that we gave him a fight. I'll tell you, that manager, like the almost EuroLeague team came to me, he's from Lithuania, and he said, hey guys, you gave a fucking hell of a fight. So let's go the same fucking way. Keep improving, keep working, and and we're gonna do something special this year. Hey, fucking proud of you. Väga äge oli, väga äge. Keila fännid on ikka sellised, hääl natukene kähiseb, väga äge mäng. Ma ütleme nii, et ma olen kunagi elanud Keilas, käinud mängudel, et see tase, mis praegu siin saalis on, need fännid ja see, kuidas kaasa elamine, see on nagu hoopis teine nagu, mul ei ole sõnu kirjeldamist, väga ägedalt elatakse kaasa. See on väga tähtis ja just noorte poiste jaoks, kes trennis käivad, neil on eesmärk, kuhu poole püüelda, ütleks. Loomulikult on tähtis, hoiab kogukonda koos. Ta on tegelikult hästi tähtis kogukonnale, sest et mul väike vend mängib seal ja ma arvan, et see on tegelikult Keila jaoks on korvpall ülivajalik. Next 2-3 games, play same level, little bit more, Dennis come back, be good team. Korneli. Keila! Keegi seda kakahaisu ei olnud üleval mida? Ei olnud. Kase teisel pool on 14 punni, ta oli 0. Meil on 50% sükkel, nad panevad 40%-ga kordi 3. No meil on 25 kodusaalis. See on, et me ei saa sisse rest. Kui sisse ka veel saaks, siis oleks kuradi päris võitsime. Naljale me oleks võitud, kui me oleks normaalselt sisse ei saanud oma saaliski. Mida kõik kartsid, et vajub nagu sitt vee peal laiali. Okei, viimane võrnad panid 29 tõesti, aga me olime ise ka kuradi 23 viimasel. Kolmanda võitsime. See kolmas, mis meil on viimasel ajal nii sittalt, selle kuradi võitsime ära. See pole see 5 peale, täitsa mäng oli ju kurat. Kui me praegu ilma Denissita suutsime kaitses nagu võidelda, siis kui Deniss on ka olemas, siis on hoopis teine asi. See peab andma meile mingi kuradi lisakäigu. Uued mängid esimest korda koos, ega see kõiki üksteist võtab aega. Muidugi. Vastan oli ju raju tegelikult. Vastan ikka EuroLiiga tasemel võistkond tegelikult. Parim publik on Keiglas. Ei, publik on muidugi hea. Aga publikule tuleb võite ka pakkuda, muidu need enam ei ole head. Selles on asi. Ma arvan, et see nii-öelda tüli kahe mehe vahel on nüüd jõudnud siis positiivse lahenduseni ehk praeguseks on mehed maha jahtunud ja suutnud siis omavahel nagu asjad positiivselt paika panna. Peep tegeleb põhiliselt meistriliiga meeskonnaga, sellega on tegemist enam kui küllalt ja Tarmo siis kasvatab noori peale. Ehk siis praeguseks on Peep ja Tarmo leppinud kokku, et 4 aastat siis, kui kõik normaalselt ja hästi läheb,
toimetab Peep selle meistriliiga meeskonnaga ja siis ka vastutab selle tegevuse eest. Väga selgelt on ära sõnastatud, kes see nii-öelda nagu selle esindusmeeskonna osas ka siis nagu see lõppsõna oma ja siis nagu on või kes see nagu tegevjuht seal nagu on, ka natukene asi, mille üle see lõppkokkuvõttes või millest see kõik nagu, mille ümber see kõik ju keerles, on ju. Taastus nii-öelda see eelmise hooaja olukord meistriliiga, siis tuli minu alla tagasi, et me majandame seda siis Keila Basketi alt ja ma arvan, see on kõige mõistlikum variant, nii nagu eelmine aasta tegime, et üks ei söö teist ära ja ei teki mingeid probleeme vastuolusid, et kindlalt on asjad ära jagatud. Mul isa seda trennis rääkis, et see nüüd 4 aastaks läheb tema alla, et siis trenni meeleolu oli nii positiivne kohe järsku kõigile, nii tuju oli naerul ja nii hea, et see oli nagu peale seda on kõik nagu ütleme hea olnud. Kõik on keskendunud korvpallile, mitte sellele jamale. Me nüüd peame siin suure töö ära tegema, et me peame selle Eesti Liiga meeskonna eelarve kindlasti siin üle vaatama, et päris need võib-olla hooajaeelsed asjad ja numbrid kõik ei kehti. Selleks on meil siin õnneks nagu inimesed ka abiks, kes seda teevad ja minu hea meeleks ikkagi see nõukogu varianti ka töösse, kus on siis linnavalitsuse esindajad, seal linnapea, abilinnapea, suurtoetajate esindajad, et see juhtimine ja ütleme, kogu see vaade on laiapõhjalisem, et see on väga oluline, et see, kuna see leping on ka pikema aja peale tehtud nüüd Keila Basketile, siis me saame siin ka pikema perspektiiviga natuke seda vaadata. Me pidime võtma üle siis mängijate ja treenerite lepingud, siis jah, me ei võtnud üle kogu staffi lepinguid. Mänedžer Kaarle Sibul, ta jõudis siin natuke aega olla, inimesena väga tore inimene ja selles suhtes on väga kahju, et me ei saanud tema koos jätkata, aga vaadata nagu see majanduspoolt, siis ei olnud seda kõige parem variant ja meil on siin koha pealt ka omad inimesed, kes selle töö ära teevad, me jagasime siin teatud ülesanded ära. Et meil tuli mänedžeri kohale, siis ütleme, kes tegeleb selliste kogu sükse organisatoorse asjaga, ütleme raha asjad ei puutu temasse, aga kogu selle mängude organiseerimise, sõitude asjadega tuli Merli Mölder tuli meile appi. Tal on muude ka, aga ta teeb seda muude kõrvat, aga ta mängib siin Keila Basketi naiskonnas ka ja ta on see asjadega kursis ja siis Merlin Närep on seal sotsiaalmeedia peal ja aitab ka siin teatud korralduslike küsimustega, mis puutub just kohtunikke ja neid asju. Siin ütleme, mul on ka siin selline, ma ütlen, finantstugi ka, ütleme, kes aitab vaadata, et me selle eelarvega joone peal oleksime, nii et ma arvan, et teise struktuur on meil suht tugev ja ma arvan, et kui järgmine aasta, ma usun, me saame seda struktuuri ka veel parandada ja tugevdada. Aga samas on need tülid ka vahetevahel kasulikud, ehk nad puhastavad seda õhku veidi, toovad välja sellised kitsaskohad, mis võib-olla pikka aega on juba vindunud ja aitavad parimal moel edasi minna. No lõpp on hea, et õhk sai klaariks, et see on igal juhul hea, aga kas seda kõike vaja oli, kindlasti mitte. Nüüd peame ikkagi hästi mängima ja rahvale rõõmu pakkuma, et